Karbi Anglong arat tame PGR VGR along ketharleji asai aphan kachesong amede kemep lapuke kalilang. Sitame solangdo Karbi arat an tame labangso aputhak cheroktok pen kedo kenangsot pusi pini Thangthang niphai 26 arni Phelangpi mate Kheroni arat pen Karbi Anglong arat aphan kepachini. Karbi Anglong arat kedo-an khei isi ning isi pu akechesong pen ajoksi kedamtang Thangthang niphai 20 arni Karbi Anglong hamphang asong kedo-an, rat chari asong kedo-an pen chingki chingvaisi Thangthang niphai 21 arni Karbi Anglong Autonomous Council pen PGR VGR along aron ri pen kedo atum aphan an Supreme Court aron ateng pen ketharleji aphan lo paklang ponlo. Labangso alo kepaklangdet pen rat akachesong kechun pame lapuke kalilang. Sitame rat akemang komantusi kechunjima pusi solangdo Karbi Anglong arat atum tame Karbi Anglong Autonomous Council aphan chonghong prong asonsi non apor nangdolo. Lasi prapjin pen Karbi Anglong Autonomous Council keja atum tame SOPD alo kepaklang ponji aphansi lamthe paklang pon. Athe non apor Karbi Anglong arat kedo-an ta ning isi kedo angthek nangklang tanglo. Kedamtang Phelangpi along KSA ariso atum areng ahu keso puke Karbi akhei si areng keso pu ajoksi solangdo Karbi arat tame aning kipung pen ajok kachesong unplup anpinlo. Non apor jasemet pet abangke ilitum labangso kachesong Karbi Anglong along non, Karbi Anglong atok ano kedo Karbi akhei atum thurpak labangso party song dhorom chipupe pin pen Karbi tangte Karbi pu halabangso pathe pen dak kachesong along abangke halaso kachesong aklam along abangke non abangke jasemet pen abangke KSA, KNCA lapen ASDC atum ahut isi abangke alanglitum kachesong along halaso abang areng hu sonanglo. Halaso areng hu sonang abangke inut Karbi pu pensi areng keso pu ajoine si Karbi Anglong angkangpi abang rat atum thurpaklo. Halabangso thurpak pensi rat atum chetolo, hala dak arjaplo. Lasi halaso along abangke pini arni ta Karbi Anglong arat atum thurpak party song dhorom chipupe pin pen arjap pet thurpak pu ajoine si pini council atum sitame labangso alam abangke eviction klempo pusi alanglitum pulo tema. Eviction klempo pusi pulo sitame halabangso eviction keklem abangke alanglitum non ilitum isi ning thede bi abangke Karbi Anglong arat abang anuttin arat ta non abangke isi ning thethe bi abangsi dokok. Labangso keklem abang ahokvek pen klemvekpo ma, mate ingtonkokji mate lamthu lamdok kebai. Non election aporsi lamthu lamdok pen kebai aphan abangsi labangso aphan klemchot ma pu abangsi rat atum abangsi kacheroktok do-ikkok lasi non. Lasi lapuson ning isi kedo thek ke ning arong meme binong. Non kevangjilang arni tame lapuson ilitum chesongle pute kevangji arni ilitum akemang ke chunchedetji puke matha masi nangnelo pusi ningje. Si alam abangke lalo he, ahok pen alam nangsi chethan pulo tangte nangtum adove ta chinilo, je tarik 20 ke labangso PGR VGR aphuthak tharle nangji ma nangne ma pu labangso rat alamthe ke-en along ke CEM sitame lamchak nangchipilo nangtum chini. Si tarik 21 pen abangke order lapen SOP sitame pasalam phitpo pu labangso a video nangtum along doji bon, nangtum labangso abang collect ji bon. Seta nelitum ahin mane puji abang lalo je inut CEM manghu pen jongsi tarik 20 pulo tarik 20 nangpo lake. Chobai nolo mati CEM set pulo tangte dei. Lapi lake pini arni sitame pini ke ni throk keplenglo ho. Pini arni an sitame SOP abangke rat atum abangke chonghong pronglo, ahokvek abangke. Lapen lake Phelangpi arat det lake kesung pu kali, ahokvek abangke. Labangso akesung ke lake Karbi Anglong, Nijang Karbi Anglong adangpi pen ma rat phi kethur penak. Phi labangso amede abangke kare karplum lo tema. Phi ta labangso amede kapame along abangke ilitum adai che-en-e labangke. Jasemet pet abangke Karbi atum ta me kepranglo pinak apotsi labangso amede abangke kekarlok lang non anta. Si nelitum pen puthot kachiningri thuji abang lalo, je komantusi SOP abang kaselam serak rak phi la adon tin kapeleji ma, lapen komantusi katharleji ma, Karbi Anglong Autonomous Council labangso authority atum pen rat aphan pachini dak phone me parji. Kali pulote mo kopine, mo hejok phi meningjelo, je konane kopine suluk phodak atemon jong phi nangjap tanglo pulo tangte labangke ilitum adai che-en-e lapen Karbi Anglong Autonomous Council phi labangke adai che-en nangji labang. News report, Karbi Anglong Live.